En el momento en que un dron iraní recibió la orden de fijar su objetivo en el USS Abraham Lincoln, cometió un error fatal. Para el radar, era un contacto secundario. Pero en la guerra moderna, un contacto secundario es una amenaza letal. La Marina no solo lo derribó, lo hizo desaparecer. Un F-35C Lightning II terminó la misión antes de que el operador del dron supiera siquiera que estaba siendo cazado. No fue una pelea justa. Fue una lección de física. Pero este nivel de dominio, la capacidad de destruir sin ser visto, no se inventó para las guerras de drones de 2026. Fue concebido aquí mismo, en el Golfo Pérsico, hace 35 años. Y todo comenzó con una pregunta que en su momento sonaba fría: ¿cómo derrotar al cuarto ejército más grande del mundo sin que un solo piloto estadounidense vea al enemigo con sus propios ojos? ¿Por qué la Armada de los Estados Unidos tomó al legendario F-14 Tomcat, el caza más letal jamás construido, y lo dejó en tierra durante la mayor batalla aérea del siglo? ¿Y cómo una lección oscura de cartografía de 1991 allanó el camino para los enjambres de IA autónomos de 2026? Esto no es una lección de historia. Es un plano de ingeniería. Hoy en Navy Decoded, vamos a desmontar la maquinaria del poder a largo plazo y el escudo. Vamos a analizar el momento en que Estados Unidos dejó de luchar con músculo y comenzó a luchar con geometría. 17 de enero de 1991, Golfo Pérsico. Los expertos observaron la red de defensa aérea Cari de Bagdad y predijeron un Vietnam en la arena. Para romper este muro, Estados Unidos reunió una sinfonía de violencia. El ejército trajo el Apache para derribar la puerta. La Fuerza Aérea trajo el F-117 Nighthawk para colarse por las grietas. Pero la Marina tenía un problema de física. No teníamos sigilo. Éramos enormes objetivos flotantes, situados a cientos de millas de distancia. Las matemáticas decían que si enviabas a un ser humano a ese espacio aéreo a 200 pies de altura, moría. Así que cambiamos la ecuación. A las 2 horas, en el silencio absoluto de las profundidades, el USS Pittsburgh rompió el código del servicio silencioso. Un misil de 3.000 libras atravesó la superficie, pasando frenéticamente de la hidrodinámica a la aerodinámica en cuestión de segundos. No fue solo un disparo. Fue una declaración. Desde ese momento, ningún lugar en tierra estaba a salvo de un buque sumergido. ¿Por qué confiar una misión tan crítica a una máquina? No era porque la máquina fuera más inteligente. Era porque era prescindible. Aquí está el cálculo frío de 1991, el éxito no es una estrategia, el cálculo sí lo es. Un piloto es un activo invaluable, construido durante 20 años. Un misil es solo un gasto de un contratista de defensa. Aprendimos que para salvar al ser humano, teníamos que enviar al robot. Si crees que la ingeniería dicta la estrategia, si quieres mirar más allá de la política y ver la maquinaria que gobierna el mundo, suscríbete ahora mismo. Bienvenido a Navy Decoded. Ahora, deja de mirar el mapa de Irak. Es engañoso. Para entender por qué la Marina tuvo que construir estas armas, debes mirar el aire mismo. Debes comprender la densidad. Superar la densidad de la defensa aérea. Para entender por qué la Marina construyó estas armas, debes comprender el ecosistema del campo de batalla. Tormenta del Desierto fue una operación conjunta, una división del trabajo. La Fuerza Aérea de los Estados Unidos tenía el F-117, con una sección transversal de radar del tamaño de un balín. Podía volar directamente al corazón de las defensas enemigas. El ejército tenía el Apache, capaz de ocultarse tras las dunas. Pero la Marina éramos los cargadores pesados, operando en los flancos. Y nuestro enemigo no era Saddam Hussein. Nuestro enemigo era la densidad. Imagina un campo de fútbol. Ahora coloca 3.000 guardias armados en ese campo, todos mirando al cielo. Eso era Bagdad en 1991. La doctrina iraquí era simple: volumen.
Veamos los números de ese volumen. La columna vertebral de su defensa era el ZSU-234 Silka. No es solo un cañón. Es una trituradora. Tiene 4 cañones refrigerados por líquido que disparan 4.000 rondas por minuto, 66 proyectiles explosivos por segundo. Ahora multiplica eso por cientos de unidades alrededor del centro de Bagdad. No era solo fuego de supresión. Era un campo de probabilidad donde la posibilidad matemática de que una aeronave cruzara sin recibir un impacto se acercaba a cero. Si volabas bajo, entrabas en una pared de balas. Si volabas alto, te devoraban los misiles SAM. Era una caja de muerte. Nuestros aviones, el A-6 Intruder y el F-14 Tomcat, eran grandes y ruidosos. En el radar, parecían autobuses escolares voladores. No podíamos entrar hasta que las defensas fueran suprimidas. Así que, mientras la Fuerza Aérea jugaba el juego del sigilo, la Marina tenía que jugar el juego del impacto. Standoff es un término de ingeniería. Significa la capacidad de destruir el objetivo desde una distancia en la que el enemigo no puede tocarte. En 1991, esa distancia segura era de 50 millas. Si podías disparar desde 50 millas, estabas fuera del alcance de los misiles SA-2 y SA-3. En 2026, contra un adversario equivalente como China, esa distancia es de 500 metros, quizá 1.000. El desafío de ingeniería es el mismo, pero la escala ha explotado. La misión es simple, entregar 1.000 libras de explosivo de alta potencia a una ventana específica sin arriesgar una aeronave de $100 millones ni una vida humana invaluable. En 1991, resolvimos esto con un aprendiz de cartografía llamado Tomahawk. Pero ese aprendiz tenía un defecto. Un defecto tan peligroso que tuvimos que reinventar por completo el concepto de guía. La revolución de la guía. Aquí es donde el caucho toca la carretera. Vamos a desglosar el inventario de ataques fase por fase, la apertura, la supresión y el golpe. El misil de crucero Tomahawk que lanzó el USS Pittsburgh era una maravilla de la ingeniería de los años 70, pero para los estándares modernos, era sorprendentemente primitivo. Usaba un sistema de guía llamado TERCOM, Terrain Contour Matching, es decir, correlación del contorno del terreno. La idea era simple, navegación por tacto. El misil volaba ciego usando un altímetro de radar para escanear el terreno debajo. Medía las subidas y bajadas del desierto y comparaba esos perfiles con una matriz de mapas precargados. Si el contorno coincidía, el misil sabía dónde estaba. Era brillante. Permitía al arma volar pegada a la tierra durante cientos de millas, invisible. Al radar. Pero aquí está el sacrificio. El misil era funcionalmente ciego. No tenía cámara, ni enlace de datos en tiempo real, ni GPS como lo entendemos hoy. Solo podía atacar objetivos estáticos. Si un camión de mando móvil iraquí se desplazaba 500 pies por la carretera, el Tomahawk impactaba únicamente arena vacía. Era un martillo estratégico, eficaz solo contra blancos que no podían moverse. Ahora, observa el arma actual, el Tomahawk Block V, específicamente la variante marítima Block V Alpha. No solo mejoramos la propulsión, le instalamos un cerebro. El nuevo Tomahawk cuenta con un buscador multimodo que integra sensores activos y detección pasiva por radar. En 1991 era dispara y olvida, lanzabas el arma y esperabas que el mapa fuera correcto. En 2026 es lanza y controla. El Block V tiene la capacidad de merodear, patrullar el espacio de batalla durante horas, esperando la autorización final. Equipado con un enlace de datos bidireccional, recibe actualizaciones en tiempo real durante el vuelo. Si un sensor detecta movimiento del objetivo, el misil se redirige al instante. Y, de forma crucial, caza barcos. Puede rastrear y atacar un buque en movimiento a 30 nudos en mar agitado. Hemos transformado al lector de mapas en un depredador.
Pero antes de que los activos puedan entrar en la zona de muerte, el enemigo debe ser cegado. Esta es la fase de supresión, y depende de la palabra más temida en el vocabulario de un piloto, Magnum. En 1991, la Marina y la Fuerza Aérea operaban como un ecosistema cazador-sanador. La Marina proporcionaba la aniquilación blanda mediante el EA-6B Prowler. En lugar de bombas, el Prowler llevaba enormes cápsulas de interferencia electrónica. Inundaba las frecuencias de radar iraquíes con ruido electromagnético, reduciendo sus pantallas a estática. Pero la interferencia no es suficiente. Necesitas una amenaza letal. Entra en escena la aniquilación dura, el F-4G Wild Beacle y el F-18 Hornet. Armados con el misil HARM, estos aviones atacaban directamente las emisiones de radar. El anuncio de Magnum era devastador. Cuando un piloto decía Magnum, significaba que había lanzado un HARM. Los operadores iraquíes, que escuchaban las frecuencias abiertas, sabían que un misil estaba viajando por su propio rayo de radar de regreso a la fuente. Su respuesta era inmediata: apagaban el radar. Elegían la ceguera antes que la destrucción. El Prowler y los HARM no solo destruyeron físicamente el sistema de defensa aérea, lo desmantelaron psicológicamente. Ahora la puerta está abierta. El radar está ciego, pero la misión exige precisión quirúrgica. En 1991, la Marina enfrentó un problema crítico en la central hidroeléctrica de Al-Qadisiyah. El objetivo era cortar la electricidad a Bagdad sin destruir la presa y sin inundar la ciudad. El requisito: introducir una bomba por una ventana específica de ventilación desde 50 millas de distancia. Sin un arma dedicada, los ingenieros saquearon el depósito de repuestos y construyeron un Frankenstein. Tomaron el fuselaje de un misil antibuque Harpoon para el alcance. Le acoplaron el cono frontal de un misil Maverick para la imagen infrarroja. Integraron el enlace de datos de una bomba guiada Bayeye para el control. El resultado: el AGM-84E SLAM. Era un arma con el hombre dentro del ciclo. Un piloto de A6 Intruder lanzaba el misil y luego observaba una transmisión de video monocroma y granulada en la cabina. Con un joystick, guiaba manualmente el misil hasta el punto de impacto. Este arma improvisada alcanzó estatus legendario. 2 A6 atacaron. El primer misil impactó la sala de generadores, abriendo un agujero en el hormigón reforzado. El segundo piloto, volando a 50 millas de distancia, dirigió su misil a través del humo y directamente por el agujero creado por el primer impacto. Eso es precisión absoluta. Eso es enhebrar una aguja a 450 nudos. Pero el costo era alto. Para mantener el enlace de datos, el piloto debía permanecer cerca del área objetivo, visible y vulnerable. Hoy, hemos eliminado el joystick. Entendimos que el operador humano es el componente más lento del sistema. Conoce al RASM, el misil antibuque de largo alcance. El RASM es autónomo. No necesita GPS ni guía del piloto. Utiliza sensores pasivos para rastrear la firma electromagnética de la flota enemiga. Limitaciones del IFF y la guerra de la cabina telefónica. Mientras los misiles eran la espada, la flota necesitaba un escudo. Y esto nos lleva a la paradoja de ingeniería más dolorosa de la guerra, la historia de dos casas. Observa el mapa de la tormenta del desierto. Los F-15 Eagle de la Fuerza Aérea eran los reyes. Tenían libertad para operar en zonas de fuego libre. Acumularon victorias, derribando MiG iraquíes a diestra y siniestra. Entonces, ¿por qué la Marina tomó al caza de superioridad aérea más letal jamás construido y lo dejó prácticamente desarmado? El F-14 Tomcat no estaba en el banquillo. Fue reasignado. Mientras los F-15 cazaban, el Tomcat llevaba el Pod TARPS, un sistema avanzado de reconocimiento aéreo. Se convirtió en el único par de ojos de alta velocidad capaz de penetrar las defensas enemigas para obtener evaluaciones críticas de daños cuando los satélites estaban cegados. ¿Pero por qué la correa?
¿Por qué obligar a un asesino a contener el fuego? Hay que entender la pesadilla de 1991, Azul contra Azul. El espacio aéreo estaba saturado. La tecnología IFF, identificación amigo-enemigo, era imperfecta. El misil Fénix del F-14 era un asesino de largo alcance diseñado para la Guerra Fría en el océano abierto. En los cielos caóticos de Irak, disparar un misil guiado por radar desde 115 millas implicaba un riesgo terrible, fijar a un aliado en lugar de un MiG. Por eso, las reglas de enfrentamiento exigían identificación visual. Los pilotos del Tomcat tenían que volar hasta la cabina telefónica para ver el emblema pintado en el fuselaje enemigo. No era un rey perezoso. Era un guerrero encadenado por la tecnología y la política. Forzado a volar los perfiles de misión más peligrosos del teatro sin disparar jamás, el F-14 era un rey en una guerra que no necesitaba un rey, sino un gerente. Durante 30 años tras la retirada del F-14, la Marina tuvo un vacío. El F-A-18 Hornet era excelente, pero tenía piernas cortas. No podía alcanzar y golpear a un enemigo a 100 millas. Pero en 2026, el brazo largo ha regresado, y con esteroides. Conoce a la IM-174B. La Marina tomó el enorme misil SM-6, normalmente lanzado desde buques, y lo colgó bajo el ala de un Super Hornet. Comparación. 1991, Fénix, alcance 100 millas. 2026, AIM-174B, alcance 250 millas. Hemos expandido masivamente la zona de destrucción. ¿Pero por qué este salto tan grande en alcance? No es magia. Es física atmosférica. Piensa en el impuesto energético que paga un barco. Cuando un destructor lanza un SM-6, comienza al nivel del mar, 0 altitud, 0 velocidad, aire denso y espeso. El misil quema una enorme cantidad de combustible solo para vencer la gravedad y la resistencia del aire en las capas bajas de la atmósfera. Ahora mira. El Super Hornet. Libera el arma a 30.000 pies de altura, viajando a Mach 0,9. Hemos eliminado la resistencia atmosférica. Le hemos proporcionado una herencia energética masiva. El misil no desperdicia combustible ascendiendo. Gasta cada gramo de propulsante en pura velocidad. No solo colgamos un misil de un avión. Convertimos al F-18 en la primera etapa de un vehículo de lanzamiento casi hipersónico. Pero la verdadera revolución no es el misil. Es la red. En 1991, el Internet era un tipo llamado Dave sentado en un E2C Hapkeye. Miraba una pantalla de radar. Tomaba un micrófono de radio. Gritaba, contactos enemigos, rumbo 250 millas. El piloto del F-14 oía la voz, procesaba la información y miraba su propio radar. Era lento. Era analógico. Era a la velocidad del habla. Hoy usamos NIFK. Suena a sopa de letras, pero aquí está la metáfora, telepatía. Un caza furtivo F-35 vuela profundamente dentro del territorio enemigo. Mantiene su radar apagado para seguir siendo invisible. Detecta a un destructor enemigo con sensores pasivos. No dispara. Ni siquiera habla. Envía los datos por enlace digital a un buque situado a 200 millas de distancia. El destructor lanza un misil SM-6. El misil vuela más allá del horizonte, guiado por los ojos del F-35. El enemigo nunca ve al barco. El barco nunca ve al enemigo. El piloto es simplemente el enrutador. En 1991, luchábamos con la voz. En 2026, luchamos con datos. La fricción de la comunicación se ha reducido a cero. La doctrina de la prescindibilidad. Así que cerremos el círculo. Vuelve a pensar en ese F-35C en el mar Arábigo. Ese piloto no tuvo que entrar en un combate cerrado. No tuvo que volar hacia un muro de fuego como los Phantom Raiders de 1991.
Hoy sobrevivió gracias al plano de ingeniería que acabamos de descifrar. Si todavía estás mirando, eres la razón por la que existe Navy Decoded. En un mundo de clips de 15 segundos, elegiste comprender la ingeniería profunda detrás de la historia. Gracias por tu atención. Si quieres seguir excavando en la verdad con nosotros, suscríbete. Ahora, ¿cuál es la lección final de la tormenta del desierto? En 1991, fuimos testigos de la muerte del poder bruto. Los acorazados Missouri y Wisconsin dispararon sus enormes cañones de 16 pulgadas por última vez. Fue una demostración impresionante de energía cinética. Pero el verdadero daño no lo hicieron los proyectiles de 2.000 libras. Lo hicieron los misiles silenciosos controlados por computadora que se deslizaron en la oscuridad. Aprendimos que la precisión vence a la masa. Aprendimos que es mejor poner una bomba de 500 libras a través de una ventana específica que bombardear en alfombra una manzana entera. Y lo más importante, aprendimos que la distancia es vida. El escudo de la flota solía ser el blindaje grueso. Luego se convirtió en el F-14 Tomcat. Hoy, el escudo es la información. Es la capacidad de ver al enemigo a 500 millas de distancia y destruirlo antes de que siquiera pueda encender su radar. Pero quiero dejarte con una última reflexión sobre el elemento humano. Algunas personas miran al Tomahawk y al RASM y dicen que la Marina está intentando reemplazar al piloto. Están equivocados. No usamos robots en 1991 porque nuestros pilotos fueran débiles. Usamos robots porque nuestros pilotos eran valiosos. Un misil cuesta $1 millón. Puedes fabricar otro mañana. Un aviador naval representa 20 años de entrenamiento, instinto y liderazgo. Eso no se puede reemplazar en una línea de montaje. Pavimentamos el camino con silicio para que la carne y la sangre pudieran sobrevivir y cumplir la misión. Las máquinas son prescindibles. Los humanos son irreemplazables. Esa es la filosofía de la ingeniería estadounidense. Hemos construido el escudo. Hemos extendido el alcance. Pero a veces no puedes mantener la distancia. A veces el aprendiz no es suficiente. A veces tienes que ir al corazón de la ciudad. En el próximo informe, desglosaremos el paquete integrado de ataque. Analizaremos el día en que el F-18 Hornet demostró que la multitarea es la habilidad más letal en el cielo.